Na Botiboti ena Viti FM. Qai namaka mai na veitalanoa lasa eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Na Botiboti ena Viti FM. E kamica qai kaci. Ia noda yaua tale tu ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua ni sivi tale toka vei keda na 9 ena 6 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. E dau kamica qai dau kaci tu ga vei keda na veiporokaramu eso e dau tuvani me baleti keda na lewe ni vanua. Ia, na donumaki tiko mai ena vuku ni yaua oqo. Ei, vakabula tiko vei Savena Camarawa, bula vinaka, bula vinaka, cola vinaka. Vinaka vakalevu naita na sema tiko mai ena bogi nikua. Vaka kina vakabula tale toka yani qori ki vei Ana Seini Navakaroko, yadra vinaka, yadra vinaka mataqali, mai Naqoro na vuvale Nuku Mataqila, vuvale na Seserua, vuvale na Dranabu, vuvale na Waikuru, vakabibi ga vei Mili Cagi, Fina Cagi, Waqali, na ulumatua, FJ, vaka kina vei Saini Mili, Valerie, vaka Nisi Litia kei Kareni, dou bula vinaka, e. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi vinaka edaidai. Vaka kina ki vei Livani Brown, Maleli, Maravu Nawasa, cola vinaka naita, Tamani Namu Isaiah, bula vinaka tau, mai Vugalei, e Nasinu, Botonitoba, Ioani mai Qereqere, bula vinaka mai tau, vaka kina vei Jonathani Koro, bula vinaka mataqali, Ova na Iova, vaka kina vei Ana Seini Navakaroko. Me nanumi tani kina vei kemudou na tiko qori mai Naqoro, na vuvale ga qori na Nuku Mataqila, e dou bula vinaka. Vaka kina vei Dina Omi, Rogo i Waqa, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei iratou na gone, eratou vuli lesoni tiko ga qori, Ioane, Aminio, Lote kei Junior, vavarau tu ga na veitarogi ena siga ni mataka. E, Pena Matani, bula vinaka mataqali. Mai Yatu Malolo, dou sema tu mai kina ena bogi vinaka qo. Vaka kina vei, ei, yadra vinaka mataqali Jonathani Koro. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, vaka kina vei Josi Tucumu, ni bula vinaka naita. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Noda italanoa lasa ga qo me baleta tu ga na, da raica tu ni sa vakayacori tu na veivakalotutaki ena macawa qo, macawa sa oti. Ei, Ana Miriama, bula vinaka. Vakayacori tiko na vuku ni veivakalotutaki ena noda vanua. Sa veigoleyaki tiko me kacivaka tale tu nikua na nodra veivakalotutaki ena wasewase o ratou mai Macuata. Na lai caka veivakalotutaki tiko na turaga na italatala ena tabacakacaka se na wasewase ni veivakalotutaki, ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ia vakasamataka lesu sara ena gauna sa lai caka kina na veivakalotutaki qori mai na dua na valenilotu qori mai Lomaiviti qori. Sa mani vakaraitaki sara me sa ra vakaitavi o ira na itabagone ena vuku ni veimasulaki. Sa mani digitaki sara mai o ratou na le lima, ratou bukilai toka qo, ratou qo sa gone yalomatua, o ratou na le lima qo. Qo kauti iratou mai, me ratou sa na mai lomani dua na macawa, ratou mai vakatovotovotaki tiko kina na itavi me ratou na qarava. Ia, sa gauna sara ga me sa Siga Tabu me sa vakayacori kina na lotu, me sa cava kina na veivakalotutaki oya. Sa soli sara na gauna vei iratou qo me ratou sa oti mai na sere ni tacake. Sa cabo sara na masu, sere ni vakavinavinaka. Wili oti ga na lesoni, sa nodratou gauna sara me ratou mai veimasulaki o iratou na le lima ka laurai mai na loma ni koro qo, ni qo na loma ni koro qo me bureta. Laurai sara ratou na le lima qo, qo ratou ka gone ulumatua. Ratou ka yalomatua. Sega ni ulumatua, yalomatua. Okay, sa digitaki sara mai baleta kilai ni ratou rori masu vakavinaka, ni sa lako tale tu ga na veitaba na live. Sa gauna ratou sa mai tuvani kina i lawalawa qo, sa ratou veidigidigi sara so cei me sa na iotioti ni masu, koya qo me na tini, ai. Sa ratou, okay, sa na ulutaga ni nomudou veimasulaki sa tukuni vei iratou. Na ulutaga ni nomudou veimasulaki sa i koya qo. Me masulaki kece na veikoronivuli ni lotu Wesele kece e Viti kei Rotuma. Sa ratou mani tuvatuva sara na gone qo, sa mani tukuna sara na turaga ni vakatawa vei iratou, raica, kena na rawarawa ga mo digia ga e vica na koronivuli ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma mo na masulaka. Sa ratou mani dua vata sara na gone qo, ia, e dua na gone vakilakila dau tiko tale ga ena loma ni koro ya mai Bureta, oya o Metui. Sa mani tekivu sara mai na masu mai vei koya e liu, matai, kena ikarua, sa tekivu masulaka mai o koya na veikoronivuli. Sa lai yacovi koya kalima ni o Metui, koya na gone qo, koya na gone eratou lai mai masumasu, me se me ratou masu sema kina na le lima qo, na le va, O ratou sa tukuni ga vei iratou me ratou vakasotia vulavula, sulu vakataga, qai vakaneketai. Gone qo o Metui, na levu ni nona vuku kei nona kila e tu vua. Dua sa tu ga na kote ni vunau, full suit o koya na three piece, sandal, masi vakavinaka. Sa nanuma sara tu ga o koya ni o koya sa dua na italatala. Na gauna e sa mai katuvu kina, sa oti mai na imatai ni masu, karua, katolu, kava ni masu, me sa solia yani na baton qo vua na cauravou qo o Metui, me sa masu kina o koya. Nona qai masu cake ga qo, sa karua ga ni masu e dua na turaga na italatala. Keimami sa ta cake vei kemuni na Kalou levu na Tamai keimami. Sa tekivu o koya na nona masu. Na gauna sara ga masu tu kina qo o koya, me sa qai tekivu goleva mai o koya na nona vakavinavinaka lesu o koya vua na Kalou, sa qai lai lesuva mai o koya me sa qai tara mai na topic. Qai tekivu mai o koya, keimami sa tekivu vei kemuni na Kalou, me keimami sa na masulaka vei kemuni na iulutaga levu ni veimasulaki keimami dabe tiko kina ena bogi vinaka se na siga levu vinaka nikua ena vunilotu qo. Sa na tekivu mai ena koronivuli na Delkusa Primary School. Qo na koronivuli e vakarautaka na lotu Wesele, sa lako o koya na nona masu. Tekivu cavuta mai o koya me sa goleva kece yani o koya na veikoronivuli lotu kece ena noda Viti. Sa tekivu cawiri o koya e Viti Levu, me sa cawiri vaqo, me sa gole sobu kei na Muaira na noda vanua. Me lai yaco sara yani o koya ena koronivuli qori, me sa tekivu tukuna cake yani o koya, Turaga, keimami sa gole yani ena Muaira na noda vanua. Sa tautaunaka vei kemuni na veikoronivuli, sa lako yani o koya. Me sa lai yacova sara o koya, me sa biubiu yani Lautoka. Keimami sa takoso na Kalou, me keimami sa nanuma na koronivuli lotu Wesele mai Ba. Nona qai biuta cake yani o koya, sa sega tale ni vakasamataka o koya na yaca ni koronivuli na Wesley College mai Ba. Ia na gauna ya, sa qai kama sara tiko ga mai na itukutuku me baleta na kena dola na baqe vou se na vanua ni vakacuru ilavo ka ciqo ilavo tale ga, oya na Western Union. Na nona qaqa ni masu ga, keimami sa nanuma tale ga vei kemuni na koronivuli lotu mai Ba. Qai galu na cauravou qo o Metui. Vakavakasama o koya, cawiritaka ga vakadua na nona vakasama. Sa kila o koya ni sa galu dede. Qai biuta yani o koya, keimami sa nanuma vei kemuni na koronivuli lotu mai Ba, oya na Western Union. Na Botiboti ena Viti FM. Qai namaka mai na veitalanoa lase eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Na Botiboti ena Viti FM. E kamica qai kaci. Oya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Na sa tekivu vinaka mai ena nona sa gole cake na qaqa ni masu ena vakavinavinakataki ena vuku ni veika e vakarautaki kina na Kalou na Tamada. Sa tekivu tale ga mai o koya me sa tara na ulutaga mai Delkusa, mai Davuilevu, mai Lelean. Na koronivuli lotu ni veivakarautaki vei ira italatala na ivakatawa. Ia ni sa gole sobu me sa gole ki Ba, qai tu o koya, qai vakatosea cake o koya na nona kila me baleta na masu. Me sa tukuna cake tale yani o koya, Turaga na Tamai keimami, keimami sa takoso yani Ba, keimami sa nanuma vei kemuni na koronivuli lotu ni Wesele mai Ba. Qai vakasamataka o koya, sa ga o koya me cawiritaka na nona vakasama me kila na yaca ni koronivuli mai Ba na Wesley College. Sa mani dua ga na vakasama qai lesu mai vua, ni a sa qai dola oti tale tiko ga na Western Union mai Ba. Keimami sa nanuma vei kemuni na koronivuli lotu na Western Union mai Ba. Ia na noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Ia au sa vakabula tale tu ga yani qori ki vei Rupeni Diani, sema sara tu ga mai qori mai Korotolu, Moce ena Yatu Lau. Paula, o Daunivosa, ni bula vinaka, Sokomeli Tuitaru, vakakina vei Bale Mekoki, ga o Nilau Tamani, ni bula vinaka. Sa malo, e? Sa loloma bibi tani Rup vei kemudou ena bogi nidai, Rex Qio ni butobuto, ni bula vinaka, drau bula vinaka. Vakakina vei Fulori Leweni, ni bula vinaka, Mataki Sobo. Me nanumi yani kina vei kemudou ga qori na matavuvale na Leweni, mai Niusiladi, Drawe, Biu Vanua, Seniloli kei ratou na veitamani mai Kaikoe. Ratou gade voli tiko mai Okaladi ena bogi nidai, e Fulori. Dou sa nanumi tu yani vakabibi ena bogi nidai. O cei tale vei Mataki goni? Kia, ei, Vilesi Vakacegu, ni bula vinaka, mai veinanumi tu yani qori Gold Coast mai Australia ena bogi vinaka nikua. Dou sa nanumi tu yani Bati Saresare, Noa Josi Lima. Gone mai nanumi yani kina gone vuli ni Seaqaqa, ratou vuli lesoni tiko ena gauna oqo. Ena Naniavusa, dou bula vinaka, e. Vakakina vei Ana Miriama, ni bula vinaka. Veinanumi ga vei Titilia kei Mere Seini, nodra yacova nikua na yabaki 16 ni nodrau bula, drau bula vinaka. Vakakina vei Jonathan Korosobo, mataqali. Tou sa baci dredre tiko kemudou. Vakakina vei Nemani Masi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina lewe ni koro mai Tiliva, na Kasaleka mai Kadavu, na vuvale ga nei turaga Tunidau, Manieta Yabaki. Vuvale nei Tutuaku kei Bubu Karalaini, Bulou, o Busua mai Koromakawa, Talevu Soani kei Tutu Bucks. Veinanumi tiko ga yani o Mere Yabaki mai Sogose Vou ena bogi nidai. Terutu, Tiote, Teru Kaio. Ei, mauri, mauri. Ei, sa mauri tiko na napo, e. Isa, bula vinaka. Selina Roko Damana, ara na yadra vinaka mataqali, mai na siti ni suka, Kamikamica qori, sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. George Fong, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Simi Toga, Nazco Matai kei ira kece na lewe ni Nasolea Youth qori, vakavinavinaka tiko ga ena vuku ni sasamaki me qaravi rawa na siga nikua na nodra loga ni yaqona. Edai vakabibi ga vei Peter Gas ena qito ena Siga Tabu, a loloma tu yani qoka e Bucalevu, Koroalau, mai Cakaudrove. Dou bula vinaka, na Seni, na Vakaroko, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou na cauravou ni vuvale, Tuksa Veikila, o J kei JV Nax, Mikael, o Peni, na Vakaroko, vakakina, Pauliasi, o Josefa Tomasi, vakabibi ga vei rau na veitacini o Mereleki kei brother Koro, nodrau dabeca tiko se dameca. Ei, dou type-taka mai vakavinaka na ka qo ya na Seini. Nodra dabeca tiko na nodra pepa ni veitarogi ena siga ni mataka. Ei, Jonathan Koro. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mataqali ena bogi nidai. David Mima, Nix Naulivou. Cola vinaka, sema sara tiko mai Aitutaki, Cook Island. Loloma levu ga mai na matavuvale na Naulivou ena bogi nidai, e. Vakakina vei Rasala Seru, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Navulau Nabadua. Era tu mai ena veivanua tani, veinanumi tiko ga mai vei Rasala Seru ena bogi vinaka qo. Vakakina vei Lagilagi Tuviani, sobo, baci dredre tiko ga iko, kila iko. Vakakina, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iko i Lagilagi Tuviani. Dina Omi Rogo i Waqa, isa vinaka vakalevu tau na sema tiko mai ena bogi nidai. Ana Vueti, isa me nanumi yani kina qori vei iratou na timi ni under 14, e Ratu Kadavu Levu School. Dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi nidai. Moti Navululolo, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Dou veinaina, rau na veitinani o Taicho, Tusateki vata kei Makelesi. Vakabibi ga vei Sikeli, qo ga i legalega mai Nadi, dou bula vinaka, e. Bula vinaka, tavalequ, Tarusila Delai. Mai Nigani Batiki, sa nanumi tu yani vakalevu vei brother Kapusi Delai, Ana Seini kei nomu yaca. Dou sa nanumi tu yani ena bogi nidai. Rosi ni Gau, bula vinaka. Dede qe laurai, vakatara tiko na kacau na nomu veiyaliyaki wavoki tiko. Sa vakanuinui vinaka tu yani kei noqu, Rosi ni Gau, ena nomu sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Cava tale toka ga i keri na noda yaua ni na botiboti ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda qai sema tiko mai ena vuku ni noda veinanumi ena yaua ni vakasama ena 10 me yacova na 12. Bati Saresare, Noa Josi Lima. Me qai nanumi yani kina vei Sevanaia Bati Saresare, Mitieli Bati Saresare, Semisi Vabati, ena year 102 mai Matavatucou. Ena bogi edaidai sa nanumi tale tu ga mai ena wase ni gauna.